Musata ko amin. Sapay kumata sin quarantine anay at mailat ako pa dodanin kinasigan ako Diyos sinasaya sa andat ako. Nya? Itulit ako din adat ako may sin panagladingit. Sin panagladingit waday timpo ay mabay din usay ipugaw ay manladladingit. Mabalin waran dat takos na di na nakapara si nanladingit yan sin panagladingit yut wada din nabayan nyo unwara din tempo ay ingay magayman ayos ay luwa tan ingay nabay kayo mo lagi po nyo din napalabas ay nanaladingitan nyo. Wada din na magko sa teacher mo kasano kabayag din naidautan ay bakasyon da no manladingit ta tanwaday natay ay membro di pamilyada. Yang kanan din maestra ay na yung only a week yan man tawli dahil dago sa man itdo. Yang kanan na no, wow. Kasanungin din danay makarecover ay dagos in time of grieving. Yan ilang takot magadi clear ay linteg di gobyerno takot tap no maayadin usa ay ipugaw si tiyempo ay manladingit no namatayan siya with pay niya. But we know ay din panagladingit anay at part din panagbiag tako whether we like it or not. Parte panagbiag tako na actually just last week after the last Sunday waday nan message imo nun sa kunay pastor, can you call this so and so apay mo out na natay din anak na yan apay nga natay din anak na nan suicide kanang nata kalkarpas din Sunday di ayan sila din nawat ko message so no tawag so ibagat nin so I just text her kana iman manang ko hello manang ko makiladingi taksin napasamak nadamag ko din may panggap sin anak yo yan ayo makiibilak onda kayo kana iman nang text back siya yang kananan thank you pastor ayo hanga may busti sangit ko kana iman I think sin panaglading it waday cycle na di wada din no kay rugi tako ay manlading at medyo din strength takot na nga to habang akong may bayag ay manlading ako kung makapsot ako mababa po din wala ka ng takon emotional breakdown yan into yat ako ay manladingit in such a way na adit ako man collapse nya din topic tako duan itulit ako ay manladingit tan mubasa ako din chapter 1, chapter 2, and chapter 3 bakon nakdeng yan umit ako sin chapter 4 and chapter 5 at tuloy di panagladingit ngam kanakan jet ako ay mangituloy ay manladingit nga din panagituloy ako ay manladingit anay at saylay don apo Diyos yan siya di say usaran apo Diyos sa mangiturong unda tako tasay umasag-en tako siya tasay mataptapyan din mayat ay pakibibaan tako si siya nya and so sin panagladingit ako at ingay na bait ako din sa lutsud ko sinakat ingay na bait ako kasano ay manladingit ako ingana ay makarecover tako no ingay na bait ako kasano ay manladingit ako ingana ay makarecover tako yan sin chapter 4 sin lamentation anay sin ladladingit anay at na din time ay mailat ako madlaw tako ay din nangisurat sin libro anay at ingay na bay tano obserba kanan din scholar din basbasak sa commentary sin chapter 1 and chapter 2 at it's an expression of his pain and emotion, painful emotion niya. Yan mo ilat ako din structure yat na isurat din lamentations in chapter 1 and chapter 2 at wala ni kanadan acrostic using the Hebrew alphabet din din A to Z niya.
yan waday din acrostic anay ay poet at tapno yat da ay mangimemorize hinay ay yat ay manladingit. Yan sin chapter 1 and chapter 2 din usa ay linya ay din usa ay verse niya at waday tulo no upat ay linya ay mangi-describe sin panagladingit na. So as in letter A there are 3 or 4 lines to describe how painful it is. Pero sin chapter 4 2 lines nga mailam tay ingay na bay mangipailam ta ko ingay dinang surat sina sin chapter 4 ingay na bay ay manlad ladingit. Yan na sin panagladingit tako uno sin no dumatong tako sin panagladingit ay wala tako sin pinaka lowest point in our grieving. There are two extreme ay mabalin ay mapasamak. Mabalin ay sin panagladingit takot itutu takos dia adi takulay din ay man move forward. Ya din kalawana di at maapektaran din udo may ipugaw ay mabalin miyembro di pamilya tako. Yan narigat ti tan kaman adi tako maila din progression na uno recover sin kamana di tanlay dan tako ay itutu sin panagladingit tako ay day. Din usay extreme abu at paspasan tako ay man move forward. After din lamay pamunpon tapos celebration na amagan tako diyan after that go back to work again and we try our best to become busy tapno to suppress din ay kanang tako na grieving time tako and that's also extreme tana one time wala dinamag ko kasi ay amamukmat lang I think na istorya na napalabas ay kanana iman kung dinamag ko iman siya no kasano din situation natan natay si Manong na yan sin natayan un Manong na busy siya sin panang asikaso sin bisita so nga kaman adi unay na ni-grip siya yan kaman kanana okay kaman nalagaan sin siya sin time ay doy. Pero after 6 months bigla ay nanugang ay nanpulap siya na baganay man sa kanon diak maotan pay di mo kanak no nakarecover diyan bigla ay narik nakni kamagan manok at man saksakit tinunong ko man ugak apay nga kamana di kasi base na adalan tako at mabalin ay siya at he moved forward ay dagos she did not process the grieving time. And so, we need to understand nga in grieving, in panagladingit ako, waray proseso na. It takes time. And if it's the will of God, and this dinaya panagladingit ako, is usaran apo just tapno umasagton takupay si siya. Nya? May nga road kat mo ilan tako sin lamentation another observation na mailan tako from sin verse 1 inga chapter 1 inga na chapter 3 is an expression of how the poet laments nya pero sina mailan tako sin chapter 4 ay nanladingit siya sin iyat na ay mangiladawan musunoy epekton di iyat apo Diyos ay nangdusa sin Jerusalem. So nga ilang takos na din ay principle nga kas ano ay din usa ay nabay ay man nadladingit was able to move forward towards recovery nya. So ilang takos sin verse 1 wari bibiyayo ilan yung sin ladladingit chapter 4 ono sin Lamentation chapter 4 verse 1 to 22 yan sin verse 1 to 11 talks about din panagladingit tinang isurat maipanggap sin napasamak sin ipugaw o Jerusalem napasamak sin Israelita. Now mo ilat ako din na nabasa ako din bibyata ko
Karos in verse 1, adita ko mailas na niya. Pero sin English, na start sin word ay how. Niya. Yan, parihas mutla ang din first word sin chapter 1 ay kanana how long ay apo kaman na di ko ma-expression niya. Din first word sin chapter 4 expression of lament nga din panagdungaw din word ay ika din Hebrew word nga this is in English translation of how long kaman na di ko ma din expression na di nga sin Ilocano ay apo kaman na di ko ma din expression ay maila tapos na sin first word apay nga kamana na din inbagahan din na isurat apay nga kamana na din riknana so i-try ta ko ay basa na sin expression di panaglading at kamana na verse 1 kanana na pukawan tirimat tinasudi abalitok mi at kaywara iti kalsada dagiti batu ti templo. Wow, kamana di kuma. Ay din verse 1 na net mailat ako ay din kapu ay manladingit at bugaw sin laway na pasamak at Jerusalem. Now, sino din description na nga sin Israelita at maila na at they are din ipugaw sin at they are precious people. Kaya rin na nangina ay balito. Nangina ay balito. Asya sino nan baliwanda kamanda at wat batu ay naiwara. Kaman magay silbina. May latakos na abo ay mo ituloy tako ay basaan. Verse 2 kanana idi napatag akas balito kada kami dagiti agtutubo alalaki ti Zion. Ita maibilang dan agagangay abanga. Din panagladingit manladingit ka tanwaday na banul ay namagahaon sika. But we have to recognize nga sin panagladingit ako, make sure ay legitimate lebeng na manladingit ako apay tan din na banul ay part in biyak tako at namaga. A precious thing is taken away from us. So mailat ako na sin panangisurat in sino din precious thing ay nay din balitok din kayarigan dinay da ipugaw Israelita kayarigan da ay nabanol akas balitok yan nan balinda ay kaman gagangay ay banga so mailat ako na niya dinay nan balinan din Israelita from precious people become just an ordinary people na magaunday da din kinabanol ay doy nya no ituloy ta koy basaan at no adit ako sa gaysaan ng bersikulo ng maladak lang ay just to enumerate something mo sunodin na pasamak sin pugaw Jerusalem at usay mailat ako din kapu ay manladladingit din ay nangisurat sin lamentation ay nay tan again din nabanol nan balin ay kaman what ordinary din nabanol ay naida ay makwani on dinaida inina no mother than this loving mother become worse than jackals kaman din maangat ay aso nga in compareness na ay manladingitan dinaida kanan takoon makmakteng ay inina ay malmalayad ay inina yanan balinda ay mas karkaro mo din maangat ay aso apay explain ko din apay kamana din ang baliwanda ya mailat ako di sin verse 3 ingana verse 5 nga siya din ang baliwana di dana ay malmalayad uno mapmapteng ay inina yan ang balinda ay kaman mas pay maangat ay aso siya din ang balinanda apay kano ay kamana ditan na ituloy ito ko'y basahan di sin verse 10 ingana sin 11 ng usahin ang baliwan din Israelita ng ariganda din kasasada at dindusan din Israelita ay nay at mas nadagdagsan mo din napasamak sin Sodom and Gomorrah apay tan din Sodom and Gomorrah bigla ay dinusan apo Diyos nila bigla ay natida namin.
So sin kaatikan din iyat dahil natay. Pero sin napasamak sin Israelita sin nang dusahan Apo Diyos unday da bubugaw sin nang ibaana sin taga Babylonia at pirmi ay man sakit mas karkarkaro mo din napasamak sin Sodom and Gomorrah ay tan din ad-adu din Israelita ay matmatay bugaw si dagaang da. At layo na ibagas na mailat ako din picture sina ay no man pilit ako kuma si yat ako ay matay, mas ladon tako ay matay ay dagos. Kaysa din may inayat ako ay matay. Yan din pinaka-worst ay yat ay matay at din matay si dagaang. Matay si dagaang. Sin amin ay yat ay matay, si di ay din karirigatan. Ay sa ay yat ay matay. At siya din inbagan din ang isurat sina. Yan bugaw sina ay kapadasan da maila tapos na ay din in-describe din ang isurat sina din itsuran di kudil di nauat ay pugaw din ingay din kudil dayan kimbapot sin tong ada so nga itsura da at ingay nunapudaw da kumay dati yan ingay ngimisit da bugaw si dagang ya kimutungan da. Siri din itsura da. Yan bugaw sin dagang na mailat ako ay sin verse 9 ingana verse 11 kanan takuon pinaka-worst na ay nangyari sin Israelita tan adidan ma-imagine ngay ay napasamak na unday da. Kas ano ay nangyari na nga nung naman tako kanan Isaiah ay malinglingan ay din ina din yata din anak na ay pinaspasuso na. Adi ka balin. Ngam, sin verse 10 to 11, din pinakamapteng ay babae, the most compassionate mother, become worse than jackal. Why? Tanbugaw sin dagang da napilitan da na magading compassion da napilitan da ay nang utusin anak da tapnuway kananda. Meaning to say, this is worse. Ay din, usay ina at kinana din anak na bugosin dagang. Iso nga, kanan din na nang isurat sinan, ay grabe na. Yan, undat ako ay mang basbasas na, kaman, di ako kaya ay basahan actually. Nga na, isulat man. Yan, kamanam naman tako sabay ko mata pangarib na ay bakon ang totoo ay literal na. Ngam, no ilangan tako, agay choice tako tan mo ilangan tako, kananas na, nakabutbutang abuya ti inyek ti didigra anang disur kadagiti tattao. Linuto da dagiti na ayat nga inna dagiti mismo nga anak da tapno adda kananda. Wow, yan bugaw sino din pam naka-conclusion na sing kamanana. Binulusan ni Yahweh tinananay apong tutna. Laydo na ibagasing kamanana linakamda nadlaw uno maibagan din ang isurat sina ay si Apo Diyos at inggay imbuhos natin dusa nasin Israelita. So nga, sin panang describe din ang isulat sin Lamentation, they are suffering God's wrath. Din pinaka mansakit ay dusa at nilakamda. Tanay, kananas na. Binulusan ni Yahweh tinananay apong na. Pinuura na ti Zion, aging ga, adimapu, iti daga. Sindamo mo ilanda din templo, napintas, tan waras di din gloria ng Apo Diyos. Ngam kaman, so nga kaman, imposible ay mapasamak na. Unday da. Asiyat napasamak ay si Apo Diyos mismo din ng puo sin templo ay pantutuana. Yan, amuta ko inalatok sinapalabas ay din templo at siya din kailangan di presensya ng Apo Diyos sin ipugaw na. Asya? Now, sino din maaral tapos na tasay manladingit ako yan na di pa nagladingit inay toward recovery. At usa ay maadal takot na ay manladingit ako maipuon si nabanol ay namagaundat ako.
mayat ay bigbigan tako ay sin panagladingit tako at mayat ay bigbigan tako ay sinuba din na magaon sa ko. Alita ko man ladladingit mong magay banul na din na magaon dat ako ay siya. Iso nga din na panagladingit at insigon sin kabanul din na magaon dat ako. Yan para sin Israelita o sin Lamentation anay pirme ay nabanulon si siya dinamagaan siya so palalo ay manatladingit yan mayat ay naman tako na datako ay sin panagladingit at waday basaran waday gapuna tan mo manladingit ako at kaputa tutua ay dinamagaan datakot na banul para undat ako. Insugon sin kapadasak ay makisistorya may panggapis na ipugaw ay manadladingit. At isa ay pinaka mansakit ay napasama sa ipugaw apay nga manadingit da at din natay din asawa da. Tan mo sin panag-asawa dayan they become closer every day and grow din panaglada sin usaya sa yan numatay din sa kaman na magadin half part sin awak na tan amot ako ay din kalin apo Diyos sa 2 plus 1 become 1 niya sin panag-asawa at mystery di so numatay din usa at kaman feeling din namatayan on half din awak na. That's how painful it is namatayan si asawa and then because of that we recognize that yan mata i-validate ako nga din usay namatayan si asawa at we recognize the loss how precious kasano ka panul din namaga sin usay ay manatadingit. I have this experience tan sin nan-eskwela kad Manila sin seminary. I think that was in 2006 and 2009. I stayed in Timpo ay natay din dua ay lolak. Sin first year ko ya sin second year ko din sa sin first ay lolak natay at ada iman nakasaa tanbara kad Manila that time. And so message akin kaya ada makasa because of some reason. May kadwa hindi natin abo din usay lolak sin side and mama ayo this is apay nga tana kana iman iso nga medyo magay tanak iman sidi iso nga nanpakada ko eskwelahan nan alak silip at si Mac Pandayan yan nilamayan mi si lola ingana ay naipunpun and so I go through the process sin grieving and I feel okay. Pero after several years ingana bani num din lolak ay imunay na to sinside and amak nga adak nung nakasa yan there's a guilt feeling on my part nga apay ayo nakasadi ang karon ilak din picture yan na din lolak ay nang ay aywan nun sa konsin kaubing ko yan ayo I have this hurt feelings nga adi akong nakasa ay inila siya sinatayan din nalamayan man lang sinatayan na niya sin nailabo din naipunpunan na and so there's an effect bao if we did not process din grieving din usay na banulay pugaw ay namagaon on that ako and we carry this throughout our life and there's no guarantee ay makaan na ay panagladingit sin panagbiyak ako anyway bugaw sin sa gang apo di Diyos so I think you were able to move on akseptaran ako din na pasamak but we have to move on yan siyamat lang in counseling we need to recognize nga nuwada man di laidun tako i-comfort ay mandadladingit ay pugaw to recognize the loss ikabanul din namagaon si siya and mudat ako abuay mandadladingit that we have to admit
nga something is lost. Something precious in us ay namait. And that the start of recovery. We have to accept that. Nga something is lost. So that we will process this and we bring this before the Lord and asking God to help us. Yeah. Okay. So may kadwa ay ilaan tako yat ako mangituloy sin yat ay manladingit toward recovery. Ilaan tako sin verse 12 ingana 20. Din panagladingit abu din ay nangisurat sina at ilaan tako sin verse 1 and verse 11 inladawa na din napasamak sin ipugaw na nya napasamak sin Israelita. Isnabo sin verse 12 to 20 inladawa na abu sino inamag di kaibaw daen daida. Iso nga ilaan tako nga mo sin verse 1 to 11 kaman imposible ay amagan di Israelita di sin anak da imposible ay amagan apo Diyos din mangdadaula na sin templo. Isnabo imposible ay abo ay napasamak din kaibaw dayan dinadalda din syudad di Jerusalem. At ilaan tako verse 12 kanana awan ti mamati uray pay dagiti agtuturay kadagiti ganganaet a nasyon nga adda makastrek kadagiti ruwangan iti Jerusalem. You see? Maila takos na kanana din amin ay mangilila o Jerusalem mamuta ko ay din Jerusalem at usahay mabigbig ay nasyon o iti kakarosin timpon on David ya si timpon on Ari Solomon yan maapalan din ili ay Jerusalem ay Israel iti yan they cannot imagine nga din the surrounding nation they cannot imagine ay napasamak na sin Israelita at ngam napasamak nya into iyat na ay makasgap din kaibaw da o Jerusalem kakaros en templo imposible kumadi ngam napasamak apay tan si Apo Diyos mismo din nang iturong nang ipalubos tapno mapasamak na. Verse 13 ngam kasta ti napasamak yan apay nga napasamak na din sin napalpalabas inamin din ng isurat sin lamentation ay din kapuay laklak amon da din duso ay na at bugaw sin basbasol da yan udwan is na mailat ako sino ay akin basol particular sin naay in describe me more specific no apay ay sino ay klasen di basol at naay napasamak din dusa ay naikaputan ng basol dagiti papadi kan propeta na kat iniyigda ti ipapatay dagiti awan basol na. Wow! The very people who supposedly the one to protect the people are the one committing sin. Nga din papadi ya propeta ay lubeng nga ay dayda kumade mangiturong sin ipugaw mangyasagen on Apo Dios dayda ngamin din mismo ay nangyadawi on dayda on Apo Dios siya yan imposible na kuma ay amagada ngam siya na din napasama yan verse 16 man fast forward ako na although din verse 12 ba det ay describe ingana sin verse 13 ingana sin 15 nga manabantit ako sin verse 16 kanana awan pangaramatan kadakwada ti Apo is referring tinay da Israelita ay uno din young people ay kananda nabanul ay ipugaw yan udwan at kamandan magay silbida apay isumatla ti nang wara kadakwada nga si Apo Diyos din nangi isiyan unday da si siya din nang si Apo Diyos din nangi nang dadahal unday da yan kanana din effect na di na binigbig dagiti papadi ken papangulumi
nga dinay papadi papangulo at danay din representative on Apo Diyos. Now God dinay representative na si Apo Diyos at siya din nang reject ng dayda mismo. Aya. Yan ituloy ako verse 17. Nagsapol kam iti tulong ngem awan nasarakan mi aging gaan na uma kami. Inururay mi ti tulong ti maysa a nasyon nga awan ti maitid na kada kami. Now, sin panagladingit nung warat ako sin kanat akong pinaka lowest point, the tendency tako is to look for people to help us. At siya matlang din napasample ng Israelita. Nga sin the lowest point sin panagladingit they think of Egypt ay tumulong kumanday da ng magay mabalinda abo. So nga na din timpo ay din panagladingit ay nay at nuwada man di asahan da ay tumulong na din timpo ay talaga ay maga. So nga kapot ang maga di asahan da ay tumulong da kapilitan ay tangadon da si Apo Diyos. Which is siya mailat ako siya misal sa rono ay versikulo sin verse 21 ya 22. Nga kanan Dr. Villanueva, when we are at the lowest pit is the way to go up. Dahil na ibaga nga nuwad takot sin pinaka bottom dinay ay nuwad ma di kain maipisukan ta ko niya nga nung maipisok ta ko sin usay abot solusyon ta ko lang at tumangat ako at wala da sin point ay kamano na ay panagladingit sin verse 17 ay 9. Okay, sino pa din namamag din na kaibaw da kanana sipsiputan na kami ti kabusor di ka makapagna uray paya kadagiti kalsada naggibusan dagiti aldaw mi dimtungan ti kanibusanan mi. So mailat ako sina ay din nangisurat sina at kanana ay din panagladingit dahil na they are at the end of the rope ay kanana wala datin pinaka end di bungot Apo Diyos pinaka end di dusan Apo Diyos nga kanana on hey, here we are at the end of our life nga din kananda on din kasasada at ingay magadi mabalin ay maamaganda yeah? So di matengdas na ay timpo so nga kanana na sipsiputan na kami ti kabusor di ka makapagnaw uray pa kadagiti kalsada nagibusan dagiti aldaw mi dimtungan ti kanibusanan mi. Yang kanana tinilew dati gubuwayan ti biyag mi. Ti ari a pinili ni Yahweh, ti ari a nagtalkan mi mangi kannawa kada kami iti amin a rumaot iti sakop mi. Lain na ibaga nga sinbiyang di Israelita din ari da kaman it's their breath of life. Di din pinaka asahan da sin panagbiag da din ari da. Asiyat kanan din ang isula sina nga uray din mismo ay ari da. In palubos Apo Diyos ay abakon di kaibaw si da din ari da uno. Palubos Apo Diyos ay di kaibaw da at alaan da ang puslan da mismo din ari da. So nga totally na maid din pankamangan din Israelita sin timpo ay na may andntiyat na makatulong na undat ako ay sin yat ako ay makarecover ntiyat na ay sin panagladingit ako sin kamana na ay timpo at will lead us toward recovery at na din may kadwa ay maadal tako manladingit ako maipon sin laway na pasamak undat ako ay impalubos Apo Diyos.
Sin panagladingit ako, maya waday recovery mo bigbigan ako ay di napasamak undat ako at in palubos Apo Diyos. Yan, adado sin passages sa inalat ako dat ako ay mamati nga magadi dumateng ay di kat sinpek ako mo adi in palubos Apo Diyos. Nga numan pa sin nangisuratan din nangisurat sin lamentation anay at adi da marikna ay waras Apo Diyos mo adi at tinanan Apo Diyos sila but still they know in their mind nga nothing happened to them apart from God's plan nga deny at napasama na tan in palubos Apo Diyos na ay napasama yan na mo magasin record mismo sin ay lamentation but we can read in other passages sin Isaiah, Ezekiel, sin udo my prophet nga God actually restore Israel little by little. At mailat ako ay God allowed things to happen in Israel for a good purpose. And din mailat ako ay din palug sa Apo Diyos na tanlay din Apo Diyos ay disiplinahan din Israelita. Aw bakon mayat din disiplina yan din dusa ay naay at magay choice ngunit masapol ay mapasama na tasay din Israelita at tangadon da sa Apo Diyos nya si din kapunas if we can read in other passages. Okay, sin application ng arot undat ako at no man ladingit ako we can recover so long as we recognize that God is in control. Apay kaman narigat ay numnumon mo din laway na pasamak undat ako basta lang din mateng narigat di tanlay din na ibaga mo waday laway na pasamak undat ako ay gandat na imali ay adi impalubos sa Apo Diyos kaman magali kaiturungan ta ko ngaron nga dinay na ibagari at we die for nothing na but no everything happened allowed by God ngan mo impalubos Apo Diyos na ngaron at there is something mayat ay pantong pala na numan pa'y kanang takuon arita ko mawatan udwani but because God allows it there must be a good purpose no matter how painful it is sin mangsaadan tako udwani uno sin tipon di panaglading tako nya so ituloy tako sin verse 21 to 22 bigla ay wari mailat ako din ay nanbaliwan din tono din ng isurat ng kanana at katawa kayo latta tataw ti idong kanos agragsak kayo ita taadapay panawon nyo dinaay at kaman din inarat ako na palabas ay imprecatory prayer din imprecatory prayer in a form of taunt dahil na di ay kaman ngayon reverse psychology nya takana na agkatawa kayo latta and he's referring to Edom ay din Edom ay na at historically they are their half brother din Edom ay asaan da ay din Edomites at da kumari tumulong unday da sin timpon diligat da na asiyat din Edomites kaman naragsakan da ay mangila ay din Israelita at maligligatan na dusa da iso nga kanan din ay nangisurat and okay kaman ngayon in kararaga na in kararaga na ay numnum na ay dusahan ko man Apo Diyos sinay da Edomites kananas na mangituloy agkatawa kayo latta tataw ti Edom kanos agragsak kayo ita taadapay panawon nyo
Wow. Kananas na nalpasan anadusa ti sayon gapu kadagiti basbaso na. Waya-wayaan na tayon ti Apo iti panaka ibalod tayo iti sabali adaga. Ngam dusan na kayto ti Apo da kayo nga idumita ibutaktak nanto dagiti basbasolyo. Wow. Lalo na tayo ipapailas na ay okay, din Israelita at they are suffering this much. Ngam ibagbaganas na ay we are at the end of our suffering. Muingay nga makdeng di panag ladingit mi da kayo pa ay idumait da kayo kaibaw mi at sigurado ay ilugiyo abu ay lakaman dindusan Apo Diyos da kayo. Yan in historically dinusal Apo Diyos ng Edomites, yan agadi mailat ako ay Edomites udwani. God banished them historically. Meaning, din kararag din ang isulat sina ay dusan Apo Diyos kumadin idumita at napasamak na tuwa. May at dinay mata nang sinudin maadal takos na sin panagdadingit ako. Sin mandadingit ako duan sa tako din yat Apo Diyos ay mangisalakan andat ako. Nga sin panagladingit ako at makarecover tako munong naman tako ay din panagladingit at waday pakung na. Yan sin panagladingit tako abu at the end of our morning God will vindicate us. Kaya na ibaga na wada actually di mailat ako ay mayat ay amagan Apo Diyos undat ako. Nga mabalin siguro abu ay numnuman tako na tapno ma-explain tako pa na maybe we can think about Judgment Day. Nga mas maawatan tako num naman tako rin yat Apo Diyos ay maukom sin amin ay pugaw. Para undat ako ay mamati no ukuman Apo Diyos datako at tasa awatan tako din guna. Pero no ukuman Apo Diyos dadin adi mamati at tasay aminan da ay lubeng na ay madusa da bugaw sin basbasol da. So nga there's a comparison munong naman tako parang datako ay mamati numan ladladingit tako at part in yat Apo Diyos ay manggungunaon datako kasi at the end of the day if we remain faithful even in times of suffering God will reward us. But para sin adi mamati sin tempo ay ukuman Apo Diyos ang naida at tasay awatan da din dusa ay lebeng na ay lakamon da bugaw sin basbasol da. At datako ay mamati naman tako ay sin panagladingit ako adit ako kanan ang panagladingit at si ingana. Suffering is momentary. Mabalin ay ilangan tako di sin 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. If you have time, you can take note and read that nga in suffering or in sinligat tako at waday manpatinggaan na. And God will reward us as we respond accordingly in time of suffering. Yeah? Again, in 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18. Mailan tapos din. Okay, and so sin panagladingit ako as we read in Lamentation chapter 4 maipalagip undat ako ay din panagladingit at waray manpatinggaan. Yan amot ako abu ay mudugdungan tako siguro din story udumay mamayat ay istorya at uno din mamayat ay ipugaw ay waday i-advise da undat ako si panagladingit din ipugaw ay nakapada si kaman na ay panagladingit. And yet God heals them. And yet God sustains them. To make a point kat malagi po din duay gayem ko ay
nanduma din istoryada sin panagladingit na din. Sa wala sa ka-eskwela ko Manila ay natoy din kakaiso na ay anak da ay lalaki ay inaudi da. Din inaudi da at lalaki, 4-year-old. Natoy si Dengue. Asi at nan ladingit da ay sinasawa na payag ay nan ladingit da. Ngam din kamayat na wala sa pastor ay nang comfort unday da yan throughout din comfort din panagladingit da at naibaga unday da din sigad ay damag yan isdi ay naawatan da din sigad ay damag yan bugos sin situation aday isdi da ay namati asiat na din narigat ay salutsud ay narigat abo ay sumbatan tangkana na iman apay kasapulan aya ay din anak mi ay di ay lalaki at matay tasay mamati kami nung sido din kapo ay namati da ngam who are we to answer that we don't know kaman narigat ay bagata ko ay madita ko abon ibaga ay hindi tayo namatingin abon nga di napasamak di so it's difficult so sin panaglading it there's no guarantee of having an answer to all of our hard questions but we know that God is good yan in some time maybe in eternity asit ako maawatan din kapu apay ay palus apo Diyos din say lawa na pasamak nanda to ko ay kaman din ay say gayum ko na usa apo ay nan nga kay istorya para sabo din gayum ko ay businessman siya asit di matang sin time ay na bankrupt siya sinabankrupt pa na pirmi ay nanladingit to the point ay kanana adinan matake ay bugosin pan naka-bankrupt na adinan matake ay imagine ay din anak da adidat makaisin college so he was so depressed yan he's contemplating to commit suicide imbagta adinan intuloy but he really think about committing suicide at that point ngam imbagta adinan intuloy for some reason sin kamana da ay tempo si Apo Diyos pa dan din ng kamangan da yan as they process din ay grieving yan ng kalida ay sinasawa yan kananda iman okay we go through this and because of that grieving they recall what happened in their life nga sin panagladingit da din na realize da gayam ay sin panagbiag da din business da din inamamag da they neglect their commitment before the Lord nga amuda din na commitment ay dapat ay amagan da man silbiyon Apo Diyos ngum bugos in business at binabayaan da di iso nga for idi na-realize da na nga sin panaglading ita si Apo Diyos pa dan din man kamangan da they made a commitment nga nga road as they recognize that God is in control they make a commitment toward recovery nga din salang ininumnum da to give back to God financially din ay kananda tithes and offering da they commit to give their tithes and offering financially di din sa ininumnum da ay mabali na amagan da ay man silbi an Apo Diyos and from that time on they start recover and God continue to bless them so nga bakan man iso din ay kata ko panresulta na din panagladingit ako na kaman din ay istorya na at nanduma din napasamak unday da nanduma din yatay ng response nanduma abo din mayat ay ng resulta ni panagladingit at mabalin ay siyamot lang abo undat ako nga sin panagladingit ako at I think
alaan tako kumana ay gundaway ay manladingit in view that it will lead us toward intimacy with God. Nga masiksikan say kasiksik na di pamatit ako. Say mausar ay mas pay umasasag ang tako ang Apo Diyos. Mas pay mailat ako nga si Apo Diyos at waday sigad ay plano na parang natako. Apay pugotan we go through mourning and suffering. And so, I think importante yung datako din panagladingit sin panagbiag. Tandin panagladingit at say usaran Apo Diyos tapos ipaila na din kinasigad na ang datako. It's an opportunity umutlang akong datako to realize nga in the midst of suffering we realize what is important. In our suffering, the more we realize that God is the most important thing in life. Yeah? And so, sin panagladingit ako, waday kabayan tako. Mabait ako. We come to the lowest point in our life. But how are we going to recover? Umuna at munum naman ta kayo si Apo Diyos, God is in control. Palubos na na napasamak. Natako. Manladingit ako because we recognize that there is something valuable has been taken away from us. Waday say na banon ay namagaon datako. And we have to recognize that. Yan usabo ay mailat ako at we have to recognize nga yung panagladingit ako abo at mailat ako din epekto na sinudin na kananta ko di maladingit ako may punsin lawa ay napasama ay palubos Apo Diyos sinjak ako nya so nga danay ay panagladingit at make sure nga nung manladingit ako at make sure nga adit ako basta ka na manladingit yan manladingit ako for a purpose. Manladingit ako for a purpose. Nga din purpose is to seek God, to see God clearly. Yan, mailat ako din, kakaro din, ugalin Apo Diyos ko nga. At pagsigad din yun na paraon tatak. So nga, when we grieve, bakon on sayang if we grieve this way. Okay? So, makararagta ko. Apo Diyos ay yamanin mi din kalimay na we come to this point wherein something that we really don't understand. Namanyama kami sinang surat sinay lamentation and describe na muntiyat ay manladingit. Tasay, din panagladingit mi at mas pay maila mi Apo Diyos, yat mi manubla. Yan, numnuman mi abo ay may pailas na ay din panagladingit at waray papung na. Yan din manpatinggaan na sinamin ay suffering at muda kami para mamati at sik Apo Diyos di mailami. At the end of our suffering, what is left or what it appears is you, O God. Nga in all these things ay napasama kanda kami, mapaspasama kanda kami. Maila may sika at sika din makaamo. You are in control. So thank you, Father. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.